Nwng tini tamni bagwi tala rwjakha? Oh, tini tala rwmani karon khe o school ang jaga rwphuru puilani koktako chukti potro khlaijak, ani nokni chwlasano four class mane chakri rwnani bagwi. Nwng mono jaga rwdi, hwnkhe nono four class chakri rwdi hinwi samata. Hwnkhe ang matai hamjagwi chakri se mana kha ba. Ha, mai bwtwi khopchale ma nwngano masa hinwi rwi rwkha tako. Bo son rogo wngna bo? Son khai, o sukul khai bodoi chairono phaikhe nai ma tongo. He, chairo sesir dige thik pas ni puila rogono o nok chengta khnai ma tongda ko. Amo aswk muitu kwrwi kha, amtwi tongkha. Hwnkhe paiya koi habo. Hapkha amoni pore khai to. Hwnkhe kwchar major kisa, kwchar major ni kok kisa sasino. Aphuru bo kisa tala rwkha. 2-3 ma bosorni pore masa maya khe ba. A logini borok tongo aphuru. Hwnkhe masa maya swk chakri khe ba. Usul tala rwma chablwi nwi rwlai khika. Hwnkhe bo amoni pore khai 2-4 din ni pore phai bo ang nogono phaiwi bo ano hwnbaio. Sabo obo? Uko tabuk chini ADC ni uko ta montri. Mung tamo? Montri bwle uko bono montri. Mung tamo? Ranabir Debbarma ta. Ranabir Debbarma. O amchaini? Ani nog ganani se. Hwnkhe amoni pore khe bo amchaini hwnkha khai, motabla nogo se phai teisa sabai kha ba. Manani bla. Ri se khul githani. Nei dagile teisa khul ro kata. Bo da puila o nono kok rimani chakri no hwnwi. Bono, bo bai no. Ang tai kebo, kebo buya. Hai bolong se ka boro aphuru mo. Buphang waphang gila tongo gam goro. Ahai ta ko. Hwnkhe amoni pore khai maya se wng tong khe. Wngma wngma ko prai 3-4 bosor cheng thang khai ulo khai dorsa thwi thaka bo besra. Da. Hwnkhe ang tai kok se sanani tai kebo kus kwrwi kha ko. Ahai wng thang kha ko. O bagwi tini amtwi hai khe tala rwi bagwi tini ko, o tala no, ko mani tala mar kha ta. Swrwngnai tei phwrwngnai rok, bongni upai tabuk tamo wngnai? Amo khai to ang tamni sai nai ko. Ang mani jaga ang. O school kwlang pha tang tongni, ang khai. Nwng tabuk tamo nai? Ha? Nwng tabuk tamo nai? Tamo nai, naimani karon o jaga nang dokhol khlai nai ko. Emne khe nini oro kagoj potro to tong? Tongo, tongo. Tongo. Hwnkhe amtwi ta ko. Nwng kebo bai da malai kha? Kebo bai to malai ya, malai mani nang oro IAS rwkha kangsamni pore. Buskha, IAS kangsa rwkha. IAS bai kunu kok lam da salai kha? Salai kha.